Local Enduro mga idol, Percy. Nasi Macchad sa Belina, Franklin Artaho Junior, at saka pangatlo Ron Validor, at saka si Sir Alan Bagayna. Anim sila, anim lahat. Wadyakol Local Enduro. Ito kay Sir Alan ba, whole shot. Up. Ala, si Sir Alan nawala. Ron nangunguna. Nawala si Sir Alan Bagayna, guys. Sayang, whole shot ba siya. Nanguna pa Ron Validor. Sayang si Sir Alan, whole shot yun ah. Araka Macchad na guys. Tinataw. Wala si London. Si Papa Ron, wow. Ay, si Jojo maninig una. Sir Jojo Bagayna dito na muna. Ano ba yan? Bakit naging si Sir Alan na naman sa muka? Si Jojo Bagayna dito nag-una guys. Dili si Sir Alan. My bad. Patawad nyo ba ako? Ara guys, nag-una mag-chat sa Belina. Pangalawa si Pandisal. Pangatlo. Pangapat Frank. Panglima Sir Jojo Bagayna. Jojo Bagayna. Ay si Pandi, napalong yung motor. Napalong ang motor ni Pandi Sal. Sayang, ikaduwar na siya. Sayang mga idol. Naranggaw na mga idol. Si Macchad sa Belina. Sayang si Paparon ba? Nawala si Paparon. Una si Macchad. Pangalawa. Pangatlo. Oy, pangatlo na Frank. Frank. Pangatlo ka na. Jojo Bagayna, pangapat. Local Enduro. Wala siya, wala. White flag for Macchad. Faster! Paanat Frank! Dagan! Joker is Franklin. Mupay pagbalik ko. As Pandio. Paanat Frank! Tuol na kay Frank! Dali Frank! Joker kita round. Dali Frank! Ala! Tuol na kayo! Ala! Tuol kayo! Ala! Kasiran! Ara guys! Checker flag! Checker flag for Macchad. Ala, gitira. Checker flag. Wow! Katulad si Frank. No. Guwapo kailang guwana. Kaupat, Jojo.